En los últimos años, especialmente en los países de habla hispana, con la publicación de la serie diaria Emanet, el interés por el dúo de Halil Ibrahim Zeyan, Isla Turkoglu explotó repentinamente y en el entorno de las redes sociales, los fanáticos de la serie comparten miles de publicaciones sobre los dos jóvenes actores y sigue de cerca todo tipo de contenido sobre ellos. Estos dos jugadores no solo se destacan en las búsquedas de Google, sino que también sus publicaciones en las redes sociales a menudo están en la agenda. Zlatur Koglu dejó la serie de televisión Itimat con el productor un poco problemático. La actriz, que pretende trazarse un nuevo camino, volverá a la pantalla con Cranberry Sherbet, una de las series más curiosas de la nueva temporada. Zlatur Koglu que interpreta el papel principal junto a dos importantes actores como Son Ebrima Alas Yayutledme KALC con Cedilla, dará una nueva prueba con Dogu Kan como compañero. La serie Emanet, por otro lado, comenzó a reencontrarse con la audiencia con la actriz principal de la modelo y actriz georgiana Nanuka Stambolishvili. Si bien los ratings de la serie diaria que se transmite en la pantalla de Canal 7 entre semana fueron un poco bajos hasta las dos primeras temporadas, es necesario expresar que cuenta con una gran base de fans. Halil Ibrahim Zeyan continúa su carrera como el actor masculino principal de la serie. El joven actor, que tiene un problema y desea contar la historia, buscará proyectos con una historia enérgica en el próximo proceso. La actriz que también tiene la idea de participar en películas para el semestre de verano del próximo año, sigue viendo un gran apoyo de sus fans en las redes sociales. En el entorno de las redes sociales, últimamente se ha hablado mucho de la serie Cranberry Sherbet de Sla Turkoglu. No estaría mal explicar que el interés, y el cariño que sus fans en el extranjero muestran a ambos actores es mucho más intenso que en Turquía y sigue aumentando. No olvides suscribirte y darle me gusta a mi canal para más.